Moin, leve Lüe, hier is nochmal Bruni von de Band Wippsteert un ik wull jo mal en Pegelstand dörseggen to use Crowdfunding. Un wi sünd immer noch von de Socken, dat dat so gaut loppt is. Un wi hebbt also mehr Spenden kregen, as wi dachten. Un so köönt wi ok mehr Lieder opnehmen, as wi dachten. Wi hebbt veer, fief Lieder nu fertig un wi köönt acht ne'e Lieder nu opnehmen. Dat sünd fast dubbelt so vull, as wi eerst seen. Un de Strich un de Danneboom, de kummt ja ok noch mit op dat Lied, also op de CD, denn sünd dat seker 10 Lieder, de op de CD kaamt. Dat is de gute Nachricht. Denn hebbt wi ok ene nich so gute Nachricht. Dat düürt noch en beten länger. Bedingt dör Corona un dör de ganzen Oplagen, de wi dordörch hebbt, un de eersten 6 Weken düt Johr sünd wi gor nich richtig togange kamen, wiel wi uns nich drepen dröffen. Nu is et so, dat wi den Studiotermin eerst in April hadden un den hebbt wi nu verleggt na Mitte Juni. Dor is de Vörproduktion un opnahmen warrt denn in Mitte Juli. Dat Ganze schuuvt sik so 10 Weken wieder na achtern. Ik segge jo aver immer weer niees Bescheid, wenn ji wat weten wüllt, wo wiet wi sünd oder wat wi för Lieder oder worum et dor gaht, denn köönt ji uns anschrieven. Ji köönt mi ok anropen, de Nummer steiht denn hier unnen inne. Un ik meld mi immer von Zeit zu Zeit mal weer un segge jo, wo wiet wi sünd. Wi mööt ja denn ok noch mit de Kutschken föhren un sülke Sachen. Denn mööt wi nu al anfangen, dat wi de Termine so langsam opschrievt. Wi weet ja nich, of dat alle gaht, aver wi mööt de Termine ja eerstmal hebben. Afblasen köönt wi dat immer noch. Ik meld mi denn weer, wenn et weer wat Niees gifft. Wenn ji wat weten wüllt, immer anropen oder E-Mail schrieven oder op de Homepage. Kummt to us, wi helpt jo wieder. Bit later mal. Schönen Dank. Tschüss.